I get up, no, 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 I get up, no, no, can't deny it, no, no, L'examen 2010, session normale. Sciences maths. L'étude de régime transitoire dans une bobine. Je reviens sur l'introduction de l'exercice, ne fait pas grand-chose. On réalise le montage expérimental représenté dans la figure 1 pour étudier l'établissement du courant électrique dans un dipôle AB. Bien sûr, le dipôle AB fait bobine avec résistance interne et un conducteur ohmique. Donc, constitué d'un conducteur ohmique de résistance R, l'inductance de la bobine, petit r, bobine réelle. La tension du générateur, E égale à 6 volts aux bornes du dipôle AB. En règle, la résistance grand R sur la valeur grand R égale 50 ohms. On ferme l'interrupteur à l'instant T égale 0. On enregistre à l'aide d'un dispositif approprié l'évolution de l'intensité I du courant en fonction du temps. On obtient la courbe représentée sur la figure 2. Le coefficient directeur de la tangente T à la courbe I en fonction de T à T égale 0 et A égale 100 ohms par seconde. La tension aux bornes du dipôle AB s'exprime par la tension U égale à R facteur de I plus LDI sur DT. Bien sûr, vous pouvez me dire je n'ai U. Les UAB. Les générateur. Est-ce que la grandeur LDI sur DT augmente ou diminue au cours du régime transitoire? Justifiez la réponse A. Voilà. Donc, on sait que L est une grandeur constante. Donc, c'est DI sur DT. Donc, il faut déterminer la variation de DI sur DT en fonction de temps. Je vais aussi la variation. La variation de DI sur DT. Qu'est-ce qu'on a? Bien sûr, je vais lire le cours en détail. Maintenant, normalement, U, B plus U, R, qu'est-ce que c'est? U, A, B, l'IA, E. LDI sur DT plus RI plus grand RI, qu'est-ce que c'est? E. Donc, automatiquement, LDI sur DT plus R fois I égale bien sûr AE. LDI sur DT égale moins R plus R fois I plus E. Partenaire, c'est L, tout le DI sur DT égale moins R plus R fois I sur L plus E sur L. C'est-à-dire DI sur DT. D'après la figure, il y a I. Voilà, donc d'après la figure, on a I est une fonction, mais là, croissante. Et puisque I et DI sur DT sont mêlons, inversement proportionnel. Donc, qu'est-ce qu'on a, Changoulé? DI sur DT diminue au cours du temps. Alors, inversement proportionnel, c'est dans les cas, on a un signe négatif. C'est DI. I, elle croît au cours du temps. Mais moins, qu'est-ce qu'on a dit? Elle prend décroissance. Je vais vous raisonnement de DI sur DT AT égale 0 égale à A, ou bien sûr égale à 100 ampères seconde moins 1, ou bien sûr c'est la logique, il ampère le temps seconde, donc il y a A seconde moins 1. Et DI sur DT AT égale l'infini, que c'est 0. Car I devient malin.
devient constante. Devient constante. إذا A égale 0, DI sur DT كان عندها une valeur. ملي كنقول في l'infini يعني au cours du temps باش تولي نول. باش تولي اش؟ نول فينالمون. خصو يوقع ليها. خصو يوقع ليها décroissance au cours du temps. باقيين؟ Bien, donc DI sur DT A égale 0 égale علاش؟ car I devient constante. وبما أن I constante ديري ديالها اش غيساوي؟ ديري ديالها غيساوي bien sûr 0. Donc حتى هذه bien sûr justification correcte. Exprimer DI sur DT en fonction de E, L. À l'instant T égale 0. اش عندنا d'après figure? On a زيد. On a I à T égale 0. اش كتساوي؟ égale 0. Donc automatiquement نجي هنا غادي نقول ليه DI sur DT à T égale 0 plus واش كتساوي؟ كتساوي اش؟ كتساوي moins R plus R sur L I à T égale 0 plus E sur L. I à T égale 0 اش غتساوي؟ غتقول لي غتساوي زيرو. الغراف مين بادي الغراف ديال I en fonction du temps راه بادي من 0. إذا I à T égale 0 كتساوي 0. دونك التيرم مالو مشى 0. بقات لي DI sur DT à T égale 0 égale E sur L tout simplement. Trouvez la valeur de DI sur DT pour T supérieur à. شنو هي DI sur DT à T égale 0؟ هي A. اش غنقول ليه؟ غنقول ليه DI sur DT à T égale 0 كتساوي A كتساوي E. Donc L اش كتساوي؟ هي E sur A. Donc هي 6 sur 100. Donc il y a voilà 6 fois 10 à la puissance moins 2 en ri. عندك I ياك en fonction du temps وعندي une fonction croissante ياك. شنو هو هذا؟ هذا رابوندو A égale 0. ملي كندوي على دي اي سور دي تي شنو هو؟ هذا هو كا فيغور. شحال تساوي طو؟ دابخي لا فيغور مطابقين ياك. شدينا لا سامبوط شدينا لا سامبوط اوريزونتال عندنا اي اون فونسيون دو طون بحال هكاك. اش كناخدو؟ لا سامبوط اوريزونتال مع لا طونجون شدونا ياك. هاد الانترسيكسيون اش تعطيني؟ كتعطيني طو. دابخي فيغور شحال عطيناها؟ طو ايكال 1. لونيتي باش الميلي سكوند ياك 10 على بيسونس موان 3. اش ولات دابا؟ السكوند. طابقين ياك. دونك لورسكو شنو هي هو؟ لورسكو تي سوبيريور ا donc lorsque t supérieur à 5 millisecondes يعني اش؟ t supérieur à 5 طو. لان طو كتساوي 1 ميلي سكوند يعني دابا نقول لي هو 5 طو. Donc lorsque t est supérieur à 5 taux, on atteint, on obtient, qu'est-ce qu'on obtient? Le régime, voilà, le régime permanent. Le régime permanent, même I. D'où I égale une constante. Et par conséquent, DI sur DT, Z, ce que c'est au lien? 0. هذه هي لا فالور ديالو لوغسكو تي سوبيريور à 5 millisecondes. Le petit r يقول لي اون ديدوير يعني اش؟ ليكسبرسيون اللي عطاني هو اش قال لي؟ واش كتساوي؟ r plus r fois i plus l di sur dt ياك. مزيان. شنو هي u؟ هي e باقي ياك. مزيان. إذا اللي قلنا واش كتساوي؟ غتقول لي e كتساوي r plus r lorsque I مالا مشات لانفيني اللي خبر من 5 طو. كاينه ما كايناش؟ تقول لي كاينه. بلوس ال دي اي سور دي تي لورسكو تي ايكال لانفيني. شحال قلنا كيساوي هذا في لانفيني؟ كون 5 طو. قلنا هذا كيساوي 0. اذا بقات لي او على اي في لانفيني اللي هي شنو هي؟ اللي هي او على اي ماكس. كاينه ما كايناش؟ اي وصلت لما
الماكسيموم اش كتساوي ار بلس ار. اذا بوتي ار اش كتساوي هي او على اي ماكس زيد موان غران ار. اذا ار كتساوي او اش كتساوي 6 اي ماكس 100 امبير ياك ملي امبير فوا 10 بويسونس موان 3 زيد سيدي موان 50. حسب لي بوتي ار هي 10 ohms. Deuxième partie, on utilise le même montage expérimental de la figure 1 et on fait varier chaque cas la valeur de l'inductance L de la bobine et celle de la résistance grand R. Ou bien sûr, je vais dire l'inductance. Ou bien sûr, il y a des deux cas. Mais le troisième cas, je vais dire grand R. Par contre, petit R, là, on va constant. Donc, les expériences leader, je vais faire deux tableaux. Attendez, deux tableaux. Premièrement, préciser en justifiant votre réponse la courbe correspondante au premier cas et la courbe correspondante au deuxième cas. Les courbes. Préciser en justifiant votre réponse la courbe correspondante au premier et au deuxième cas. Finalement, la courbe du premier cas au deuxième cas. J'ai le tableau des données, des expériences idéales, on analyse. Après, quelle est la différence entre le premier cas et le deuxième cas? On va regarder tout ça. L, un domaine, R total. R total ديالهم بحال بحال. Après, sachant que R total, شنو نقصدو بها هنا؟ راه هي grand R plus petit r. إذا R total constant. Après, زيد سيدي. شكون غادي يدير الديفيرونس؟ L. غادي يجي N هنا. Qu'est-ce qu'il représente la valeur L? تقول لي هذه اي ماكس نسميها اي ماكس ا ياك شنو هي هذه؟ اي ماكس بي اس سي عنده نفس اي ماكس طابقين ياك اكوا تيغال اي ماكس تقول لي او سور ار بلس ار اي ماكس هي لا فالور دو اي في الانفيني هي بقينا قويله هي او على ار بلس ار رد معايا البال او مالها تقول لي او constante. Et bien, puisque le constante est R total entre le premier cas et le deuxième cas constante, et bien, quel est Imax? Imax derrière notre concours, il y en a un de même Imax. Et bien, la courbe BSC correspond à quoi? Au premier et deuxième cas. علاش؟ لأن هذه كاينة ريزيستونس ديالها توتال. R total شحال تساوي؟ وحنا كنشوفو هنا قد ما كانت R total صغيرة كتكون اي ماكس اذا ار توتال شحال كتساوي 40 اذا كتكون اي ماكس ديالها لان هنا ار توتال كتساوي 60 فاهمين اذا بويسكو ار توتال ديال هاد لي دو كا كبيره غتكون اي ماكس ديالهم باغ كونطخ هنا عندي ار توتال صغيره غتكون اي ماكس كبير اذا بين التروازيام كا كوريسبون ا بين اليمين ديال التروازيام كا اذا اش بقى ليا بقى لي ان هاد لي دوز اكسبيريونس الاولين هما ديال بي اي اس سي دابا خصني نجي نحدد فين هو ديال بي وفين هو ديال سي طابقين ياك شكون هي الديفيرونس هو طو اش غتقول لي غتقول لي اون سي كو طو اكوا تيغال ال على ار بلس ار اذا الا قلنا طو 1 غادي نقول ال علاش لان ار توتال ديالهم بجوجهم كون عنده نفس ار توتال سير سيدي اي طو 2 اش كتساوي ال 2 على ار بلس ار اي بويسكو طو اي ال سون بروبورسيونيل دونك قد ما كانت ال كبيره طو غتكون نكومباري شكون اللي كبر واش ال 2 ولا ال 1 اذا كيبان لي رد بالك راه 10 بلس موان 1 دونك كيبان لي ان ال 2 مالها كبر من ال دونك اوتوماتيكمون طو 2 غتكون كبر من طو 1 رد معايا البال هاد لا فالور هادي بالنسبه لهاد الفيغور هذا هاد لا فالور بالنسبه لهاد الفيغور هاي شنو هي هادي ملي ولا كونستون شنو هي هادي فوالا انا نسميها 5 طو 2 بي سير اسيدي هادي شنو هي هاي 5 طو 2 هاي 5 طو 2 سي طابقين ياك
كي دايره 5 طو دو سي بارابور 5 طو دو بي. غتقول لي يا استاذ 5 طو دو سي كبر من 5 طو دو بي. قسم على 5 جاوب لي عندك. غتقول لي عندك طو دو سي كبر من طو دو بي. اذا شكون اللي غيكون طو دو سي وشكون غيكون طو دو بي في هاد لي دو؟ فوالا. اذا هادي شنو هي؟ هي طو دو زيد وهادي شنو هي؟ هي طو 1. متفقين؟ اذا هاد طو 2 مالها؟ كوريسبون اش؟ ا L2 ديال L2. دوزيام كا هادي كوريسبون اش؟ ا L1. اذا بما انه عنده L كبيره كتكون طو ديالو كبيره. شكون اللي طو ديالو كبيره؟ هو هذا لان عنده 5 طو كبيره. اذا هذا مالو كوريسبون او دوزيام كا. متفقين؟ علاش؟ دوزيام كا فيها ال كي دايره كبيره كي غتكون طو ديالها حتى هي كبيره. متفقين؟ On règle la résistance R2 sur la valeur R2' pour que la constante de ton taux soit la même dans la deuxième et la troisième cas. Donc شنو قال لك؟ بدل لي R2 ياك؟ بدل لي اش؟ R2 بدل هادي. علاش؟ باش تولي طو 2 كتساوي طو 3. متفقين ياك؟ باش يولي عندي ميم كونستونت دو طون طو. اذا تولي عندي اش؟ شنو الكاستيون هذاك؟ 2 بي. اش قال لي؟ غتولي طو 2 كتساوي طو 3. كيفاش غتولي القضيه هذه؟ غيبدل هاد R2 ب R2 بريم. اش غتولي عندي هنا؟ غتولي عندي هي L2 على R2 بريم زيد بلس R. ما بدوش R. زيد اش كتساوي؟ كتساوي R3 على R3 بلس R. هنا اش كان عندي قبيله؟ كان عندي R2 R1 كتساوي R1 بحال بحال. ما كانش مختلفين هنا. سير مع هادو مختلفين غير واش غيدير؟ غيصغر من اش؟ من R. نحسبوها. بغاو R2 بريم ياك؟ سير اسيدي. زيد اسيدي طلع لي هادشي هنا. دير لي هادي هنا. اش غيولي عندك؟ طلع لي هادي هنا، هادي هنا، هادي هنا. اذا هي L2 سير R3 فاكتور 2 R3 سير اش كتساوي؟ R2 بريم بلس R. اشنو بغينا؟ اذا R2 بريم اش كتساوي؟ هي L2 فاكتور 2 R3 R sur L3 moins R. حسب لي هادشي هذا. R2 بريم هي L2 هي 1,2 10 à la puissance moins 1 facteur 2 R3 قال لنا سيدي هي 30 plus 10 sur L3 شحال؟ هي 4 fois 10 à la puissance moins 2 moins 10. حسب لي سيدي R2 بريم واللي غنلقاو بيان سور بالأوم 110. إذا شنو دار؟ كبر لي لا ريزيستونس R2 شحال كانت؟ كانت 50. شحال ولات؟ 110.